Kejadian bab 38. Maka Yehuda pun pergi meninggalkan para saudaranya dan menumpang dengan seorang adulam bernama Hira. Di situ Yehuda melihat anak perempuan seorang Kanaan bernama Syua. Maka seterusnya Yehuda memperistri perempuan itu dan menidurinya. Perempuan itu mengandung dan melahirkan seorang anak lelaki yang dinamainya Lalu dia mengandung lagi dan melahirkan seorang anak lelaki yang dinamainya Onan. Setelah itu, dia sekali lagi melahirkan seorang anak yang dinamainya Shela. Yehuda sedang berada di Kezib pada waktu anak itu dilahirkan. Maka Yehuda pun mengambil seorang istri untuk anak sulungnya, yaitu Nama perempuan itu ialah Tamar. Tetapi Tuhan mengambil nyawa anak sulung Yehuda itu yang jahat di mata Tuhan. Lalu berkatalah Yehuda kepada Onan, "Kawinilah istri abangmu dan penuhilah kewajibanmu sebagai ipar, supaya kamu membina keturunan untuk abangmu." Akan tetapi, Onan tahu bahwa keturunan itu kelak tidak akan diakui sebagai miliknya. Jadi, setiap kali dia meniduri istri abangnya, dia melepaskan air maninya ke tanah kerana dia tidak mahu ada keturunan untuk abangnya. Perbuatannya itu jahat di mata Tuhan, lalu Tuhan pun mengambil nyawanya. Lalu Yehuda berkata kepada Tamar, menantunya, "Tinggallah sebagai balu di rumah ayahmu, sehingga anakku Shela dewasa." Kerana fikir Yehuda, jangan-jangan Shela jua mati seperti kedua-dua abangnya. Maka pergilah Tamar dan tinggal di rumah ayahnya. Setelah beberapa lama kemudian, istri Yehuda yaitu anak perempuan Syua meninggal. Ketika hati Yehuda sudah pulih, dia pun pergi ke tempat para penggunting bulu kawanan dombanya di Timna bersama-sama sahabatnya Hira seorang adulam. Maka Tamar dikabarkan demikian, "Ketahuilah, ayah mertuamu sedang menuju Timna untuk menggunting bulu kawanan dombanya." Maka Tamar pun menanggalkan pakaian kelaziman seorang balu, lalu menutupi wajahnya dan menyelubungi dirinya, lalu duduk di pintu masuk menuju Enaim yang terletak di jalan ke Timna. Dilakukannya sedemikian kerana dia melihat betapa Shela sudah dewasa, tetapi dia tidak juga diberikan kepada Shela untuk diperistrikan. Ketika Yehuda melihat Tamar yang menutupi wajahnya itu, dia menyangka perempuan itu seorang pelacur. Lalu didekatinya perempuan itu di tepi jalan, dan tanpa mengetahui perempuan itu menantunya, berkatalah dia, "Marilah, aku mahu tidur denganmu." Balas perempuan itu, "Apa yang akan kau berikan kepadaku kalau kamu tidur dengan aku?" Jawabnya, "Nanti kukirimkan kepadamu seekor anak kambing dari kawanan ternakanku." Kata perempuan itu, "Asalkan kamu memberikan jaminan sampai kamu mengirimkannya kepadaku." Tanyanya, "Jaminan apa yang harus kuberikan kepadamu?" Jawab perempuan itu, "Cincin materaimu, kalungmu, dan tongkat yang ada di tanganmu itu." Maka diberikannya semua itu kepadanya, lalu dia menidurinya. Maka mengandunglah perempuan itu akibat kejadian itu. Lalu bangkitlah perempuan itu dan pergi dari situ. Dia menanggalkan penutup wajahnya dan memakai semula pakaian lazim seorang balu. Yehuda mengirimkan anak kambing yang dijanjikannya melalui sahabatnya, seorang adulam itu, dan juga untuk mengambil kembali barang-barang jaminannya daripada perempuan itu. Namun sahabatnya itu tidak berjaya menemui perempuan itu. Dia bertanya-tanya kepada orang di tempat itu, katanya, "Di manakah perempuan pelacur kuil yang ada di tepi jalan dekat Enaim itu?" Jawab mereka, "Di sini tidak ada perempuan pelacur kuil." Maka kembalilah dia kepada Yehuda dan berkata, "Aku tidak berjaya menemuinya. Apatah lagi orang di tempat itu berkata, di sini tidak ada perempuan pelacur kuil." Kata Yehuda, "Biarlah barang-barang itu diambilnya, supaya kita tidak diketawakan orang. Sesungguhnya aku sudah mengirimkan anak kambing ini.
tetapi kamu tidak menemui dia. Kira-kira 3 bulan kemudian, kepada Yehuda dikabarkan, Tamar menantumu telah berbuat zina. Malah ketahuilah bahwa dia mengandung akibat perzinaannya itu. kata Yehuda, Bawalah dia kemari, biar dia dibakar. ketika dia sedang dibawa keluar, dia menyuruh orang menyampaikan pesan kepada ayah mertuanya. Aku mengandung atas perbuatan lelaki yang memiliki barang-barang ini. Pesannya pula, Periksalah, siapakah gerangan pemilik cincin materai, kalung, dan tongkat ini? Yehuda memeriksa barang-barang itu lalu katanya, Perempuan itulah yang lebih tulus, karena aku tidak memberikan dia kepada Shelah, anakku. Sejak itu, Yehuda tidak lagi meniduri perempuan itu. Apabila tiba waktu perempuan itu akan bersalin, diketahui bahwa ada anak kembar di dalam kandungannya. Semasa kelahiran itu, seorang daripada anaknya mengeluarkan tangannya. Bidan mengambil sehelai benang merah tua, lalu diikatkannya pada tangan anak itu, katanya, Inilah yang keluar lebih dahulu. tetapi anak itu menarik tangannya kembali, lalu keluarlah saudara kembarnya. Kata bidan itu, Betapa kuatnya kamu menerobos keluar. oleh sebab itu dia dinamai Peres. Barulah kemudian keluar saudaranya, yang pada tangannya ada benang merah tua, lalu dia dinamai Zera. Kejadian bab 39. Sementara itu, Yusuf dibawa ke Mesir, lalu seorang Mesir, Potifar, pegawai istana Firaun dan ketua pengawal diraja, membelinya daripada tangan Bani Ismail yang membawanya ke sana. Tuhan menyertai Yusuf sehingga dia menjadi seorang yang berjaya dalam pekerjaannya. Dia tinggal di rumah tuannya, orang Mesir itu. Tuannya melihat betapa Tuhan menyertai Yusuf dan bahwa Tuhan membuat segala sesuatu yang dikerjakannya berjaya. Maka dia berkenan kepada Yusuf dan menjadikan Yusuf khadam pribadi yang melayaninya. Dia menugaskan Yusuf untuk menjadi pengawas di dalam rumahnya. Segala harta bendanya diserahkannya kepada kuasa tadbir Yusuf. Semenjak Yusuf ditugaskan untuk mentadbir urusan di dalam rumahnya dan atas segala harta bendanya, Tuhan memberkati rumah tangga warga Mesir itu atas sebab Yusuf. Berkat Tuhan melimpah atas segala harta bendanya, baik yang ada di dalam rumah maupun yang ada di ladang. Lalu dia menyerahkan segala harta bendanya untuk ditadbir urus oleh Yusuf, dan dengan bantuan Yusuf, dia tidak perlu memikirkan apa-apa lagi selain makanan yang hendak dimakannya. Yusuf seorang yang berbadan tegap dan tampan parasnya. Setelah beberapa waktu lamanya, istri tuannya mengerlingkan mata kepada Yusuf dan berkata, Mari, tidurlah dengan aku. Tetapi Yusuf menolaknya. Katanya kepada istri tuannya itu, Sesungguhnya dengan bantuanku tuanku itu tidak perlu memikirkan apa-apa lagi di rumah ini. Segala sesuatu yang dimilikinya telah diserahkannya ke dalam kuasa tadbir urusku. Di dalam rumah ini tidak ada seorang pun yang lebih besar kuasanya daripada aku. Dan tuanku tidak menahan apa-apa pun daripada aku kecuali Cik Puan, karena Cik Puan istrinya. Bagaimanakah mungkin aku melakukan kejahatan yang besar ini dan berdosa terhadap Allah? Jadi, meskipun hari demi hari dia memujuk Yusuf, namun Yusuf tidak mengendahkan pujukannya untuk tidur di sisinya ataupun sekadar bersama-samanya. Pada suatu hari, Yusuf masuk ke dalam rumah untuk menjalankan tugasnya. Tiada seorang pun ada di dalam rumah pada saat itu. Lalu perempuan itu memegang jubah Yusuf sambil berkata, Mari, tidurlah dengan aku. Tetapi Yusuf meninggalkan jubahnya di tangan perempuan itu, lalu lari keluar. Apabila perempuan itu melihat bahwa Yusuf lari keluar dengan meninggalkan jubahnya di dalam tangannya, dia pun memanggil seisi rumahnya. Katanya kepada mereka, Lihat,
suamiku membawa kepada kita seorang Ibrani untuk mempermainkan kita. Dia masuk untuk tidur dengan aku, tetapi aku berteriak dengan suara nyaring. Apabila dia mendengar aku berteriak dengan kuat, dia meninggalkan jubahnya denganku lalu lari keluar. Lalu perempuan itu menyimpan jubah Yusuf di sisinya sehingga tuannya pulang ke rumah. Lalu perempuan itu berkata demikian kepada Potifar, katanya, Hamba Ibrani yang kau bawa untuk kita itu datang kepadaku untuk mempermainkan aku. Tetapi ketika aku berteriak dengan suara nyaring, dia meninggalkan jubahnya padaku lalu dia lari keluar. Setelah Potifar mendengar kata-kata yang disampaikan istrinya kepadanya, begitulah hambamu memperlakukan aku. Dia menjadi amat marah sekali. Lalu dia membawa Yusuf, lalu dimasukkannya ke dalam penjara, tempat para tahanan raja ditahan. Maka terpenjaralah Yusuf di situ. Akan tetapi, Tuhan menyertai Yusuf dan menunjukkan kasih-Nya kepadanya. Lalu dia membuat kepala penjara itu berkenan kepada Yusuf. Lalu ketua penjara itu menyerahkan semua tahanan di dalam penjara itu kepada pengawasan Yusuf. Segala sesuatu yang harus dikerjakan di situ, Yusuflah yang mengerjakannya. Ketua penjara itu tidak perlu lagi untuk mengurus segala sesuatu yang sudah dijalankan oleh Yusuf, kerana Tuhan menyertainya dan Tuhan membuat apa yang dikerjakannya berhasil. Kejadian bab 40. Tidak lama sesudah peristiwa-peristiwa itu, juru rasa santapan dan pembuat roti Raja Mesir melakukan kesalahan terhadap tuan mereka, Raja Mesir. Maka murkalah Firaun kepada kedua-dua orang pegawai istananya itu, yaitu kepada ketua juru rasa santapan serta ketua pembuat rotinya. Dia menempatkan mereka dalam tahanan di rumah ketua pengawal diraja, yaitu ke dalam penjara tempat Yusuf ditahan. Lalu kepala pengawal diraja menyuruh Yusuf untuk menjadi pengiring mereka, dan Yusuf pun melayani mereka. Mereka berada dalam tahanan selama beberapa waktu. Maka terjadilah pada malam yang sama, juru rasa santapan serta pembuat roti Raja Mesir yang ditahan di dalam penjara itu bermimpi. Mimpi mereka masing-masing memiliki erti yang berbeza. Pada pagi harinya, ketika Yusuf datang menemui mereka dan memperhatikan mereka, tampak mereka sedang bersusah hati. Maka bertanyalah Yusuf kepada para pegawai istana Firaun yang bersama-sama ditahan dengannya dalam penjara di rumah tuannya itu, "Mengapakah wajah kamu muram hari ini?" Jawab mereka kepadanya, Kami bermimpi, tetapi tiada seorang pun dapat mentafsirkannya. Kata Yusuf kepada mereka, "Bukankah tafsiran mimpi itu adalah daripada Allah? Ceritakanlah mimpi itu kepadaku." Lalu ketua juru rasa santapan menceritakan mimpinya kepada Yusuf. Katanya, Dalam mimpiku itu kelihatan sebuah pokok anggur di hadapanku. Pokok anggur itu bercabang 3. Begitu pokok itu bertunas, bunganya langsung tumbuh dan tandan-tandannya pun mengeluarkan buah anggur yang masak. Pada waktu itu cawan Firaun ada di tanganku. Lalu buah anggur itu kuambil dan kuperah ke dalam cawan Firaun. Lalu kupersembahkan cawan itu kepada tangan Firaun. kata Yusuf kepadanya, "Inilah tafsir bagi mimpimu. 3 cabang itu bererti 3 hari. Dalam masa 3 hari ini, Firaun akan membebaskan kamu dan mengembalikan pangkatmu yang dahulu kepada kamu. Lalu kamu akan kembali mempersembahkan cawan kepada tangan Firaun, seperti yang biasa kamu lakukan sebelumnya ketika kamu menjadi juru rasa santapannya. Tetapi ingatlah aku, apabila keadaanmu sudah baik nanti, dan berbuat baiklah kepadaku. Ceritakanlah perihalku kepada Firaun, dan tolong keluarkan aku dari rumah ini. Kerana sebenarnya aku ini diculik dari negeri orang Ibrani. Dan di sini pun aku tidak pernah berbuat sesuatu pun yang menyebabkan aku patut dimasukkan ke dalam kurungan."
Apabila kepala pembuat roti melihat kebaikan tafsiran mimpi itu, dia pun berkata kepada Yusuf, Aku juga bermimpi, kelihatan 3 bakul roti di atas kepalaku. Di dalam bakul teratas ada segala jenis santapan Firaun, buatan pembuat roti, tetapi burung-burung memakannya daripada bakul yang ada di atas kepalaku itu. Jawab Yusuf, Inilah tafsiran bagi mimpimu. 3 bakul itu bererti 3 hari. Dalam 3 hari ini, Firaun akan memancung kamu dan menggantung kamu pada sebuah tiang. Lalu burung-burung akan memakan daging tubuhmu. Pada hari ketiga, ternyata hari itu hari ulang tahun kelahiran Firaun. Maka Firaun mengadakan jamuan untuk meraihkan ke semua pegawainya. Dia membebaskan ketua juru rasa santapan serta kepala pembuat roti di hadapan para pegawainya. Kemudian dia memulihkan kedudukan ketua juru rasa santapan, maka dapatlah dia kembali mempersembahkan cawan kepada tangan Firaun. Akan tetapi, kepala pembuat roti digantungnya seperti yang ditafsirkan Yusuf kepada mereka. Namun begitu, ketua juru rasa santapan tidak teringat akan Yusuf, malah dia melupakannya.